Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ног президент. Цхинвал ацыд Гаглойты Аланы инаугураци, сси Хуссар Ирыстоны фӕндзӕм президент. Рӕсугъд хъӕлӕстӕ ӕмӕ ӕгӕрон курдиат зарӕггӕнджыты ӕрвылазон фестиваль ныр ӕвддӕсӕм хатт ӕрӕмбырд кодта фӕсивӕды республикӕйы алы районтӕй. Ӕфсӕддон-патриотон хъӕзтытӕ саразынӕн хӕххон-металлургон техникумы студент рамбылдта грант, куыд ӕххӕст кӕндзӕн йӕ проект Вадим Богословский, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Цхинвалы ацыд Гаглойты Аланы инаугураци, сси Хуссар Ирыстоны фӕндзӕм президент ӕвзӕрстыты дыккаг тур рамбулгӕйӕ. Кадджын уавӕры ард бахордта, загъта, цы ныфсытӕ йыл ӕвӕрынц, уыдон кӕй нӕ фӕсайдзӕн ӕмӕ сын аккаг кӕй разындзӕн. Цы хӕстӕ ис ӕвӕрд йӕ размӕ, уыдон та бӕрнонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн. Бузныг загъта, чи йыл схъӕлӕс кодта, уыдонӕн. Абон ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны хицауады Конституцимӕ гӕсгӕ сӕ бынӕттӕй суӕгъд кодтой. Инаугурацимӕ саккаг кодтой Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй Дагестан, Хӕххон Карабах, Абхаз, Никарагуа ӕмӕ хӕларзӕрдӕдарӕг ӕндӕр паддзахадтӕй. Гаглойты Аланӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Иры цӕрджытӕ сӕ ног ӕвзӕрст президентыл зӕрдӕ дарынц ӕмӕ йыл ӕууӕндынц. Сделанный выбор народа Южной Осетии отражает четкий общественно-политический запрос на новое качество государственности и экономики, на углубление эффективных интеграционных связей с Россией и прежде всего с Республикой Северная Осетия Алания. Мы один народ, живем по одним традициям, одной истории, одними оружием. Абон у славяйнаг фыссынады ӕмӕ культурӕйы бон. Традицимӕ гӕсгӕ баст у сыгъдӕг Кирилл ӕмӕ Мефодийы мысӕн бонимӕ. Уыдон сарӕзтой алфавит ӕмӕ уымӕй райдыдта фыссынад. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ республикӕйы цӕрджытӕн ракодта Сергей Меняйло дӕр Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй славяйнаг культурӕ ӕмӕ фыссынадӕн ис стыр тых. Уӕрӕсейы бирӕнацион адӕмы иудзинад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ирыстоны хӕларӕй цӕрынц сӕдӕ алыхуызон адӕмыхаттӕй фылдӕр. Бӕрӕгбон нысан кӕны кӕрӕдзиимӕ хорз ахастдзинад ӕмӕ ӕмбарынад. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй славяйнаг культурӕ уырыссаг ӕвзагимӕ ӕмрӕнхъ сты Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады сӕйраг фӕрӕз. Славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы боны кадӕн арӕзт ӕрцыд зарӕггӕнджыты фестиваль дӕр уӕвгӕ цӕуы ныр ӕвддӕсӕм аз. Сфӕлдыстадон мадзал ӕрӕмбырд кодта фӕсивӕды республикӕйы алы районтӕй. 700 лӕппумӕ чызджы равдыстой сӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ курдиат. Бӕлвырддӕр Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Ацы сывӕллӕттӕ архайынц бӕрзонд нотӕтӕ сыгъдӕг азарыныл. 700 адӕймагӕн иумӕйагӕй уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Репетицитӕ кодтой дыууӕ мӕйы дӕргъы. Уыцы-иу рӕстӕг архайдтой цалдӕр зарӕгыл. Ам ис республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зарӕггӕнджыты фестивалы архайын у ахсджиаг хъуыддаг. Уыимӕ ма фӕсивӕд кӕрӕдзиимӕ дӕр фӕлымӕн сты. Хор, который сидит за мной, там очень сильные участники, и я как бы слушаю, и мне хочется быть лучше, чтобы вот стремиться к лучшему, потому что мой руководитель Марина Туразова мне однажды сказала, что в искусстве нет предела совершенству. И я как бы слушаю, и мне хочется идти дальше. Республикӕйы зарӕггӕнджыты фестиваль арӕзт цӕуы ныр ӕвддӕс азы. Алы хатт дӕр славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Азӕй-азмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. То, что он собирается в таком составе, в таком количестве, это в наше время уже совершенно замечательное достижение. То есть 700 человек, 700 маленьких артистов, значит, когда они собираются единым хором и делают одну общую работу, вот это, конечно, замечательно. Это сближает, сближает на всю их жизнь, заряжает творчеством. И есть весьма серьезные подозрения, что творчеством они будут заниматься всю свою жизнь. Ацы азы фестиваль бабастой республикӕйы цыппар зындгонд композиторы номимӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ курдиат ӕмӕ сфӕлдыстад сты дӕнцӕгау фӕсивӕдӕн. Четыре наших замечательных композитора празднуют в этом году свои юбилеи. Каждый из них внес большой вклад в развитие музыкальной культуры Осетии и Алании. Поэтому, конечно, кроме большой признательности к тому, что они сделали уже, мы хотим еще и добавить пожелания долгих лет, много творческих сил. И, наверное, надо сказать, что мы ждем новых каких-то их работ, новых свершений. Фестивалы архайджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат. Уӕдӕ федтой, иннӕтӕ куыд зарынц, уый дӕр, байхъуыстой дӕсны педагогты хъуыдытӕм дӕр. Иу афӕдз бакусдзысты сӕхиуыл ӕмӕ та ногӕй фембӕлдзысты фидӕны фестивалы фӕлгӕты. Калоты Дзерассӕ, Гогкаты Иринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг филологийы факультеты дӕр. Ацы аз мадзалмӕ фӕхуыдтой Донбассӕй сывӕллӕтты, бацӕттӕ сын кодтой университетыл экскурси. Уазджытӕ стыр аргъ скодтой алайнаг культурӕйы музейы экспонаттӕн дӕр. Базонгӕ сты студентты аивадон цардимӕ. Уый фӕстӕ та лекцийы хуызы фӕлтӕрдджын специалисттӕ бӕстонӕй радзырдтой уырыссаг ӕвзаджы историйы тыххӕй цымыдисаг цаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт архайджыты дӕр фадат уыд бацархайын викторинӕты. Афтӕмӕй хуыздӕр зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн лӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ацы бӕрӕгбӕттӕ алы аз дӕр фӕкӕнӕм, фӕлӕ алы хатт дӕр базонӕм цыдӕр ног хабӕртты. Ӕхсызгондӕр у ӕви студенттӕ ӕнгомдӕр кӕй кӕнынц, уый. Праздник всех, кто любит, изучает, преподает русский язык и русскую культуру. Это праздник преподавателей и учителей русского языка и литературы, студентов филологических факультетов, писателей, журналистов, корреспондентов, редакторов. И на факультете русской филологии Северо-Осетинского университета у нас традиционное мероприятие, которое каждый год здесь проходит. Сегодня, правда, в необычном формате с приглашением гостей, это дети Донбасса. Наш праздник – это дань уважения, памяти первым славянским просветителям Кириллу и Мефодию, тем, кто создали русскую азбуку. 8-ӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕ цы ӕххуысцух бинонты хъомыл кӕнынц, уыдон райстой паддзахадон ӕххуыс. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахӕм бинонтӕ сты 17 000-ӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн рахай кодтой 180 милуан сомы бӕрц. Фӕткмӕ гӕсгӕ курдиатмӕ ӕркӕсынц 10 боны мгъуыдмӕ. Уагӕвӕрд фӕрогдӕр кодтой, фылдӕр хатт хъӕугӕ информаци органтӕ райсынц комкоммӕ паддзахадон информацион системӕтӕй. Бинонтӕ ӕнӕфиддонтӕй куы баззайынц, уӕд сын ӕй рагацау фехъусын кӕнынц. Кӕмӕн ӕмбӕлынц, уыдон та ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсынц 5 боны дӕргъы. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы руаджы кӕнӕ Уӕрӕсейы пенсион фонд ӕмӕ бирӕвӕрсыг центрты офисты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фиддонтӕ бӕлвырд ӕркасты фӕстӕ кӕй рафыссынц. Бинонты рӕстӕмбис ӕфтиаг цӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Ног фиддонты бӕрц аразгӕ уыдзӕн ныййарджыты ӕфтиӕгтӕй дӕр. Уый хъуамӕ уа 50%, 75% кӕнӕ 100% регионы сывӕллонӕн фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй. 31 майы онг Уӕрӕсейы хуссарварс уӕлдӕфон бастдзинад 11 горӕтмӕ нырма нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дзуапдӕттӕг ведомствойӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Уӕрӕсейы авиацийы минӕвӕрттӕ сӕ рейсытӕ кӕй баурӕдтой Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов, Симферополь ӕмӕ Элистайы. Спайдагӕнӕн ис Сочи, Минводы ӕмӕ Стъараполы аэропорттӕй. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Регионты спортивон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн бӕстӕйы хицауад уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзӕн 3 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 2 милуан сомы бӕрц 200 фӕзӕн ӕмӕ 80 нырыккон спортивон залы арӕзтадӕн. Иннӕ фӕрӕзтӕ снысан кӕндзысты сӕрмагонд мигӕнӕнтӕ балхӕнынӕн. Бӕстӕйы архайынц спорты райрӕзтӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕнӕнтӕ саразыныл. Афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн куыд сӕ физикон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнын, афтӕ ГТО-йы фӕлварӕнтӕ раттын дӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн спортивон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн федералон центрӕй 3 азы дӕргъы рахай кӕндзысты 150 милуан сомӕй фылдӕр. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом равдыст «Дорогой духа», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуынц Хуссар Ирыстойнаг ӕрмдӕсны Кӕсӕбиты Андрейы куыстытӕ. Экспозицийы ис 40 скульптурӕйӕ фылдӕр. Сӕ сегас конд сты хъӕдырмӕг ӕмӕ бронзӕйӕ. Уымӕй уӕлдай автор фыццаг хатт равдыста йӕ графикон нывтӕ. Я очень надеюсь, что мои работы сами за себя говорят. Если мне приходится что-то объяснять, во-первых, я не умею объяснять словесно, я всегда говорю, что если бы я вот умел их объяснять, и я иногда даже сам не понимаю, что я хочу в это вложить, это вот идет изнутри своим ходом, вот, и я их представляю уже в готовом виде, как вот образ какой-то. Ацы сӕрмагонд равдыст Кӕсӕбиты Андрейӕн у дыккаг, йӕ курдиат кӕддӕриддӕр аивадуарзджыты сцымыдис кӕны. Куыстытӕ арӕзт сты национ ӕууӕлтӕ хынцгӕйӕ. Се хсӕн Нарты кадджыты хъайтартӕ дӕр. Равдыст бабӕрӕг кӕнӕн ис 2 июны онг. Суть выставки – показать нашей молодежи, что наше искусство североосетинской и Южной Осетии, оно глубокое, оно значимое. Это две республики, с которыми знакомы и москвичи, и петербуржцы, и за рубежом. Очень интересные работы в каком плане, что молодежь, когда к нам приходит, они видят, какое познавательное значение можно получить на этой выставке. Футболон академи Алани цӕуы ахуырадон тренировкӕгӕнӕн ӕмбырд тӕрхонгӕнджытӕн ӕмӕ инспектортӕн. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕсивӕдон футболон лига Югмӕ. Семинар цӕудзӕн 5 боны, архайдзы 45 специалисты. Семинары сӕйраг хӕс специалистты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕрмагонд программӕйы теоретикон ӕмӕ практикон фӕлтӕрӕнтӕ, стӕй физикон цӕттӕдзинад. Сӕ фӕлтӕрддзинадӕй семинары архайджытӕн фӕхай кодтой зындгонд тӕрхонгӕнджытӕ, Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы хъӕзтыты чи фӕархайы, уыдон. Фарон та ма Уӕрӕсейы футболон цӕдис ӕххӕст кӕнын райдыдта проект «Межрегиональная юношеская футбольная лига», зӕгъгӕ. Их стало шесть. Добавилась лиги Юг и Северный Кавказ. Добавилась лига Сибирь, лига Центр и лига Приволжья. Вот. Тем самым шесть межрегиональных юношеских футбольных лиг объединили 10 МРО. То есть охвачена вся Россия. Это большой проект, который делает Российский футбольный союз. Академия РФС принимает непосредственное участие тоже в организации. Нам нужно прийти к общим знаменателям, нам нужно посмотреть готовность судей. Были проведены теоретические экзамены, практические, вот, а также сданы экзамен по физической подготовке. Тема лекции стандартные, вот, просто проходим все темы. Вот, но, конечно, и база шикарная, плюс здорово, что мы видим футбольные матчи присутствуют, и мы можем на практике уже посмотреть видео и разобрать какие-то моменты. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой робототехникӕйӕ республикон ерысты уӕлахиздзауты. Ӕркаст ацыд гимназ «Диалог»-ы нымӕцон ахуырадон центр IT Кубы. Бацархайдтой дзы 30 командӕйы Дзӕуджыхъӕу, Беслӕн, Ӕрыдон, Заманхъул ӕмӕ Фыййагдонӕй. Ӕрыгон инженертӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой алыхуызон номинацитӕм гӕсгӕ. Мадзал аразджытӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ архайджытӕн сӕ хуыздӕртӕ райстой профилон министр Алыбегты Эллӕйӕ. Крайне приятно бывает присутствовать на мероприятиях, где награждают именно будущих, я надеюсь, инженеров. Детей, ребят, которые наверняка связывают свое будущее с инженерным направлением, которые любят математику, в будущем будут любить, наверное, и физику, и информатику. И то, что вы в таком юном возрасте уже пробуете программировать, увлекаетесь робототехникой, это, безусловно, радует. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, робототехникӕйы ерыстӕ фыццаг хатт ацыдысты 2015 азы. Ӕрвылаз мадзал цӕттӕ кӕныны архайынц Уӕрӕсейы наукӕты академийы, Дзӕуджыхъӕуы наукон центр ӕмӕ математикон ахуырады центр. Номинаци «Пилоты» фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат райстой дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕртыккӕгӕм бынат та фӕндзӕм гимназы командӕ. Номинаци «Автопилоты» та ӕппӕт бынӕттӕ дӕр адих кодтой дыууын дыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хсӕн. Участникам предстояло разработать роботов, которые способны двигаться по горной местности, которая представлена у нас специально разработанным полигоном, на котором представлена и горная дорога, и река, и какая-то болотистая местность. И целью этого робота является спасение пострадавших, которые расположены в различных местах. Пострадавших необходимо захватить и перевести в специальную зону, которая называется зона эвакуации. Мой робот умеет обнаруживать пострадавших и доставлять их на базу. А также умеет доставлять информацию о пострадавших. Я хочу в будущем сделать такого робота, который будет в полную величину человека и будет по-настоящему спасать людей. Хӕххон-металлургон техникумы студент рамбылдта грант ӕфсӕддон-патриотон хъӕзтытӕ саразынӕн. Вадим Богословский райста 270 000 сомы. Уыдонӕй балхӕндзӕн ерыстӕн ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ йӕ проект ӕнтыстджынӕй йӕ къухы бафтдзӕн. Турнир ацӕудзӕн республикӕйы ӕппӕт районты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзысты ме мкусджытӕ. Бойцы готовы? Да! Приветствие! Ам тых ӕмӕ зондӕй хъӕуы уыцы-иу рӕстӕг спайда кӕнын. Нырыккон ӕхсаргардӕй хӕст рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕны цӕрдӕг ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг цыргъзонд уӕвын. Уыимӕ ацы спорты хуыз у ӕдас. Вадим Богословский клуб «Аскалон»-ы архайы ныр дыууӕ азы дӕргъы. У республикӕйы иугонд командӕйы капитан. Иу къорды ис фондзӕй авды онг сабийы. Вадим алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссары. Вадим у Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы студент, уымӕй уӕлдай кӕны ӕхсӕнадон архайд. Уӕдӕ ис ӕфсӕддон-патриотон змӕлд Юнармияйы хыгъды дӕр. Ӕрӕджы рамбылдта грант ӕрыгон армионты хсӕн турнир саразынӕн. Недавно проходил конкурс лучших проектов, грантовый конкурс лучших проектов от Центра военно-патриотического воспитания молодежи. И я решил туда заявиться вместе со своей командой. Мой проект направлен на реализацию республиканского турнира по лазертагу, называется «На рубеже». В чем суть этого проекта? Команда организаторов и инструкторов непосредственно выезжает в каждый муниципальный округ, это 9 муниципальных округов нашей республики. Мы лично все привозим, мы проводим там районный этап турнира среди юнармейцев. На районном этапе турнира в среднем будет задействовано более 270 юнармейцев. Районты чи фӕуӕлахиз, уыдон бацархайдзысты республикон турниры, ацӕудзӕн фарӕстӕм октябры. Проектыл Вадим куыста ӕртӕ мӕйы. Йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй йын йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр разы сты. Он очень активный студент, занимается хорошо, нарушений дисциплины абсолютно у него нет. И причем еще хочется отметить, что очень отзывчивый товарищ. Почему? Потому что по каким бы вопросам к нему не обращались, он всегда с удовольствием принимает самое наиактивнейшее участие. Гранты бӕрц у 270 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кӕндзӕн турнирӕн ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ. Фидӕны ерыстӕ фӕнд кӕны ӕрвылазон скӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.